Það komið föstudagskvöld, búið að langur og pínu strangur dagur og ég ekki búin að smakka dagatalið ennþá. Talaði með í gær að ég ætlaði að kíkja á nokkuð svona skemmtileg Amazon review fyrir sósu dagatalið góða. Ég ætla að sleppa því núna því að ég er með annað sem er til að meira spennandi. En við skulum byrja á að koma sósu kvikindunum bara frá. Það er 10. Tveggjastafa. Já, nei, heyrði, haldið sé ekki bara ólistugur svona plastpoki með einhverju sem að í alvöru, þetta er eins og hór. Jæja, heyrðu, smökkum pínlítið af þessu hóri sem að er mert hérna jalapeno hot sauce. Ég get að kalla þetta hór, þetta er svona þetta var sama bragðið eins og alltaf. Já, súrari, ekki góðan hátt. En heyrðu, það sem var skemmtilega núna er að Kristján vinur minn, hann tók saman smá statistík. Þegar við vorum aðeins í fyrra, þá var hann rennaði smá statistík og það er svolítið gaman að kíkja á þetta. Sjáum hérna að við erum í rauninni að horfa, sjá hvernig dífu þetta tekur. Svo toppar þetta upp aftur og er núna á einhverju niðurleið. Þannig að spurning hvort við getum notað þetta til þess að meta svolítið hvað gerist í dag. Ég held að sjá hvert að við getum lesið ykkur. Svo ef við berum þetta saman við tölur síðasta árs, að þá, ég ætla hérna, og því að við erum svo veðurfréttamaður. Sjáum við þetta sko lagt yfir tölur síðasta árs. Þannig að það er einhver svona ákveðin fylgni, er það ekki, í toppunum og dölunum. Þannig að hvað eigum við að giska á? Við vorum að fara aðeins niður við, fórum niður 6-una, eigum við eitthvað meðaltalið fyrir að voru 8,4, þannig að eigum við ekki að giska á við séum að upplið. Ég ætla að segja að það sé bara föstudagur, ég ætla að vera bjartsýnn og ég ætla bara að segja að við erum að fara í 15. Ég þóra að segja. Þannig að skulum bara hella okkur í þetta. Smá fljótandi hugrekki og kíkjum svo bara á þetta. Þetta er að fara að vera 15. Ég er að segja þetta. Ég þarf á því að halda eftir langan og strangan dag. Ég fór í sko COVID-test og COVID-bólusetningu hér. Pfizer, 3. skammtur. Það eru 2 kúlur og vitið hvað? Þær eru mjög grófar að sjá. Ég held að ég hafi verið að giska á eitthvað sem þær eru mjög grófar að sjá. Þetta er eins og ég var að horfa á heimildamyndum hérna svona rannsóknargerfin sem voru að skoða tungl Satúrnusar. Þetta er bara minnir á þau sko. Þetta er svo gróft. Ég geti bara að opna plastbókina. Herru. Sterkt, já. Ég er alvöru, pínu sterkt. Þetta er bara 2 kúlur. Þannig að hérna Þetta er alveg. Og hérsóttur. Vá, þetta hér. Það er svakað í munin. Og ég svitna út frá augunum. Er þetta 12 eða 15? Hvað? Svíð mikið undir tungunni. Svíður upp í nef. Það er stærð. Það er 15. Ég er bara svo ánægður að spáin stóðst. 15! Chili balls, licorice with chili and chocolate coating. Wind force 15. Woo!
Þetta var geggjað. Ég þakka góður í spá, góður spálíkari Kristjáns fyrir að undirbúa mig fyrir þetta. Ég langar að þakka konu minni, móður minni. Ég er bara að hyggsta bjórnum út af mér. Þetta var æðislegt. Nú sé ég rosalega í hálsinum. Þetta er ekki að hjálpa. Undir tungunni og niður hálsinn. Ok, sveitur. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun. Með kókomjólk í glasi. Ég er búinn að svolgaði með safann úr hálfu læm. Þetta var ekki að fara vel í mig. Þetta var sterkt. Og mér svíður ennþá. Það liður svona alveg 5 mínútur allavega. Ég er ennþá hart trúaður, strangtrúaður á dagsformið. Og þetta sé vegna þess að ég fekk 3 skammtur af Pfizer í gær. Ég er svona pínu under the weather, eins og við segjum á, ég tárast, eins og við segjum á, fattir íslensku. Þetta var geggjað. Sjáumst.